Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih ala ma nawabihi syaikhuna al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharat dahirin radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin wa qala radiyallahu an. Setelah itu maka engkau angkatkan kepalamu, yakni setelah sujud angkatkan kepalamu daripada sujud, padahal keadaan engkau mengucap Allahu Akbar, hingga duduk betul-betul duduk. Dan duduk engkau ketika itu atas kakimu yang kiri, dan dirikan tapak kakimu yang kanan, dan engkau taruhkan kedua tapak tanganmu di atas kedua pahamu. Nah, ini duduk antara dua sujud, yaitu termasuk daripada rukun sembahyang, yang apabila tertinggal duduk antara dua sujud maka tertinggal rukun. Tertinggal rukun kada sah sembahyangnya. Adapun cara orang itu duduk antara dua sujud, terlebih dahulu inya bangkit daripada sujud itu mengangkat kepala dalam keadaan mengata takbir Allahu Akbar. Cuman kada angkat tangan, mengangkat kepala sambil membaca Allahu Akbar, sampai kena bujur-bujur tegak berduduk bagi yang kawa. Artinya munnya dasar bungkuk kada kawa dipaksa-paksa duduk berata tadi. Nah, duduknya betul-betul berduduk, tangan kita beandak di atas paha. Maksudnya tangan beandak di atas paha itu ujung jeriji kita ini sama lawan ujung kepala lintuhut. Jangan lebih, jangan kurang. Jadi pas andakannya nang kanan di kanan, nang kiri di kiri. Jangan minta kanan di kiri, kiri di kanan. Nah, maandaknya ujung jeriji mempas lawan ujung lintuhut. Jangan bermaju, apalagi bakacak minta. Jangan juga beundur. Nah, pas ujung jeriji tangan bepintangan lawan ujung lintuhut. Dan pulang jerijinya sedikit diranggangakan, dan ampahnya ampah kiblat jeriji tadi itu tangan. Adapun batis nang diduduki adalah batis kiri. Kemudian batis kanan itu ditajak manajakakan jeriji batis kanan, ditajak. Artinya parut jeriji batis kanan itu beandak dan betajak.
nang kiri bang diduduki. Nah jaka bahasa dalam fikih itu ngaran duduknya tuh duduk iftirash, ngarannya tuh deh menduduki batis kiri kemudian menajak batis kanan. Lain lawan tawarruk. Kalau tawarruk tuh kena batis kiri sorong ke sebelah kanan, burit andak ke lantai, batis kanan tetap betajak. Nah itu kena tawarruk. Ini duduk iftirash, duduk antara dua sujud. Nah ya kah, kenapa duduknya kayak itu? Karena ini duduk hendak melanjutkan rukun selanjutnya. Jadi duduknya duduk siap siaga ya bahasanya tuh. Duduknya duduk iftirash, duduk siap siaga. Dan duduknya itu di dalam kitab disebut dengan duduk hamba. Jalsatul abdi al-amili baina yaday rabbih. Duduk seorang hamba yang siap mengerjakan sesuatu yang akan diperintah Tuhan selanjutnya, dan duduknya itu baina yaday rabbih, di hadapan patuanannya, di hadapan Tuhannya. Jadi duduk antara dua sujud itu duduk hamba ngarannya, duduk hamba. Nah ya kah, insya Allah pian paham aja itu sudah, dan rancak aja melihat ya lah kayak apa cara orang duduk antara dua sujud. Dan duduk itu adalah duduk seorang hamba. Nah apa yang dibaca hamba di hadapan Tuhan, disuruh kita di situ berdoa. Nah ada doa di situ kita disuruh di dalam duduk tadi mbah bangkit dari sujud, dan baca olehmu Rabbighfirli warhamni warzuqni wahdini wajburni wa'afini wa'fu anni. Itu susunan dari kitab Bidayatul Hidayah Imam Ghazali. Ada kitab biasanya nang kita baca itu nang kebanyakan tah nang kita dengar dan kebanyakan orang membaca 8 biji ya lah. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah yang penting bacaannya tadi sesuai riwayat-riwayat hadis, dan ini pun doanya jam'ur riwayah, kumpulan-kumpulan riwayat hadis tadi. Nah bahkan di dalam kitab Sabilal pun ya kah Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Itu doanya jawamiul kalim, lengkap diulahakan doa di situ berdoa. Jadi hatan kita duduk di hadapan Tuhan, duduknya duduk hamba, disuruh kita berdoa di situ. Ngaran gin parak, orang parak tuh berdoa lagi ya kala. Nah berdoa ini kenapa? Karena Tuhan itu ketujuh dipintai, ketujuh Tuhan tuh dipintai. Lain lawan manusia. Kalau manusia inya memberi juga terkadang kerancakan dipintai ada ubah sedikit. Kalau manusia sama itu, tapi kalau Tuhan kita kadang meminta malah itu Tuhan nang sarik. Kenapa aja Tuhan kan kadang minta? Nah ya kah? Jadi kalau Tuhan itu ketujuh bener sidin dipintai, ketujuh bener kita tuh model rasa berhajat dengan sidin itu nang diketujui sidin. Apalagi orang tuh tegapit maka tujuh bener Tuhan mendengar lawan keluhannya itu. Hatan tegapit dah. Ingat inya lawan Tuhan tuh ketujuh bener Tuhan mendengar suaranya. Anak dari Tuhan ainda munkasirati qulubuhum. Aku di sisi, artinya parak bener lawan orang nang hatinya itu tapalipit dan rasa berhajat lawan aku. Saat tapalipit itulah doa nang lakas modelnya tah sampai ke Tuhan, karena Tuhan ketujuh mendengar. Orang tapalipit tuh tegapit ya Allah. Ada lagi jalan lain. Jaka ibarat orang tuh belajar ilmu tauhid, inya meyakini bahwasanya nang menolong hanya Allah, cuman sekadar batas ilmu.
Tapi kalau orang nang tegapit, orang nang tapalipit, orang nang habis jalan, mati akal, otaknya kada sanggup lagi, kada ada lagi jalan jadinya kecuali Tuhan menolongi. Nah saat itu inya dapat sebuah rasa, artinya lebih pada ilmu. Rasa apa? Rasa bahajat lawan Tuhan tuh nah mencungol saat tegapit. Nah, kenapa? Tafani fitnah. Ya bila tapalipit timbul rasa, ya Allah tegapit bang. Orang nang tafani fitnah itu nang dicari ahli tauhid. Karena orang nang tagafit rasa nyaman bukan sakit jari. Itu pengantin aja tahun nang digapit tuh nyaman. Nah apalagi sama itunya berdoa ya Allah. Nah apa doa nang disuruh di dalam ketika kita duduk antara dua sujud, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. 8 buting. Nomor 1, Rabbighfirli. Ya Allah, ya Tuhanku. Ighfirli, ampuni dosa-dosa ulun. Ya kah? Jadi yang pertama kita disuruh meminta ampun. Karena sadar kada sadar kita berataan ada dosa. Ada kekurangan. Sesuatu yang pantas disampaikan kepada Allah saat kita berhadapan dengan sidin. Itu kada lain kita sadar Tuhan ni maha tahu, maka pertama yang harus kita ucapkan, Tuhan ampuni ulun. Orang ni tahu lawan kita, melihat tarus gawian kita. Berarti pertama berdapat tuh apa dulu nang diucap? Pasti dulu Tuhan ampuni ulun. Nang nyata dulu kita awal berdapat Tuhan kada sarik dulu. Karena merasa diri beisi kesalahan, mengaku beisi dosa. Orang nang mengaku beisi dosa, ya kah? Maka orang itu berada di dalam ngarannya makam taubat. Nah, arti makam taubat tuh seorang pang sudah nang parigatnya, seorang pang sudah nang paling banyak dosa. Di mana kayaknya beandak pasti sama itu hatinya. Di masjid rasainya nang berdosa, di majelis berkumpul orang rasainya nang berdosa, ya kah? Di pasar rasainya nang berdosa. Apalagi ya kalau di tengah-tengah orang-orang saleh maginnya rasa seorang nang paling banyak dosa. Nah minta ampun ini disuruh. Berdosa kada berdosa, beristighfar itu disuruh. Berdosakah kada berdosakah, beristighfar itu disuruh. Ya kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sidin kada sing dosaan, sidin maksum, sidin dijaga, sidin dipelihara. Tapi sidin nang berdahulu mempraktekkan beristighfar, meminta ampun. Bahkan riwayat 100 kali sidin sehari beristighfar. Sidin kada sing dosaan tak. Nah kita nang banyak menyeraput dosa ini apa kabar? Maka mudahan kita ketujuh mengamalkan istighfar, minta ampun, minta ampun, mengaku berdosa, mengaku salah. Nya bila orang tuh mengaku salah, ciri dulu alamat orang itu berisi hati bersih. Modelnya penyakit hati nang lain tuh tekipayan. Kenapa? Ini mengaku berdosa. Nang nyata dulu di hadapan orangnya kada sombong, mengamalkan istighfar nih. Ya kah? Kada mau inya rasa harat pada orang, kada mau karena amalan istighfar inya sudah mahantak lawan dirinya. Kada nang ganal hidung pada dahi tah. Ya kalau di hadapan orang
dapat musibah nang diingatnya dosanya itu pang nang diahwakinya baendak teberusuk astagfirullah janya aku nang berdosa garing astagfirullah janya aku nang berdosa kadadainya malibetakan orang apalagi malibetakan takdir nang ada jawaban sudah tersimpan di dalam dirinya musibah ini datang aku berdosa ya Allah. Jadi kada nyalahkan siapa-siapa, kada benci dengan siapa-siapa, kada menyalahkan dan kada membenci. Kenapa? Seorang nang salah, seorang nang berdosa. Ini nah jadi pina seorang nih misalnya ya kala ano penggeringan barangkali dosaku banyak. Tuhan nak menghapus ya kan? Jadi dosa tadi nang dikakuinya itu jadi jawaban dalam hidupnya ketika dapat musibahnya kada nyalahkan orang. Nya kada menyalahkan takdir. Asik santai di bawah pohon niur tang gugur handayang kadahi oma padahal dilihat niur pina nahap di atas duduk wahnya santai nih di bawah niur tang gugur aja handayang kepala siapa nang disalahkan handayang kah siapa nang disalahkan takdir kah kada jawaban sudah dimilikinya aku nang berdosa aja nya apalagi ya kalau sadar inya bahwasanya ini jernya Tuhan nak menghapus dosaku lalu santai ya ada nang tertawanya ya kalau keguguran handayang tertawa nah pakai aja pian tertawa maka handayang takkan ada hipian bincul ganal kayak sincan sini nah ganal bincul kenapa kayak pian tertawa untuk cuai kada niurnya nang gugur di sini jur juga pulang handayang aja ya Allah niurnya juga pang gugur untung kada niurnya nang rabah kawa inya menjawab apa hidup tuh modelnya kadada salah orang tuh kadada karena amalannya Rabbil Firli dan aplikasi itu tumbuh di awak kita kadada nyalahkan orang kadada guring sekalinya ditinjak anak di muha kada mampas lawan anak kada malah astagfirullah aku nang berdosa ya Allah kendaraannya sudah siap dah anu jaka ibarat minyak tuh bisi rantai sudah diperiksa ya kalau gas ini bagus saja bannya pina nyaman aja bawa sekalinya tengah jalan haro kempes tengah jalan mogok salah kok nah ya kalau cuman tetap dibaiki kendaraannya artinya membaiki itu kada lagi artian menyalahkan orang kada ada lagi artian menyalahkan orang tuh kada ada dasar salah seorang mbah kenapa jadi dibaiki karena disuruh membaiki ini disuruh ya kalau memang diharusakan nah mintoleh orang bahari beisi hati di mana doa itu dapat Rabbil Firli minta ampun lawan Tuhan seorang juga banyak salah ya kalau seorang banyak dosa kalau pang hendak menyalahkan orang itu kada sawat inya nyalahkan orang ini nah hadir di majelis ilmu kalau pang inya hendak maepek orang guru tuh ceramahan pas banajanya guru menceramahkan itu orangnya turun guru ben efek tuh pas jer orang harusnya seorang nang merasa dipadahi ya kalau jangan menunjukkan memanahkan ke orang ya kan pas mana jer inya hadir jer anu guru menembak padahal ya kalau kada kaya itu harusnya hadir di majelis ilmu seorang nang dipadahi itu adab rasa seorang nang dipadahi jangan menembak ke orang tahu tuh si bungol itu jer pas mana turun malam nih kada kaya itu orang berisi istighfar kada kaya itu orang nang ma'amalakan Rabbil Firli jadi majelis tuh rasa inya tuh nang dipadahi karena inya sudah mahantak diri aku jadi nang paling banyak kesalahan aku nang paling banyak dosa nang harus dinasehati itu aku satu aplikasinya ya kalau kemudian warhamni dan ya Allah beri ulun rahmat sayangi ulun beri ulun rahmat beri ulun nang pian di situ ada keridhaan pian ya Allah karena semua di alam semesta ini kada kawa lepas daripada rahmatnya Allah ya kah
Lalu kita minta warhamni lawan Tuhan ini, kita minta ya Allah sadarakan ulun bahwasanya semua nang pian unjuki ini rahmat. Kadada bala tuh kadada, nikmah tuh kadada, ya Allah nang ada rahmat pian, tanda kasih sayang pian. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah kami utus engkau wahai kekasihku Muhammad illa rahmatan lil alamin, kecuali menjadi rahmat itu turun pian sebabnya Nabi lil alamin, kemana rahmat tadi diunjuk Tuhan ya kah, untuk dirasakan kepada seluruh alam semesta. Siapa alam semesta? Nahnu minal alamin, kita ini termasuk alam ya kalau. Lalu berarti Nabi Yuna Muhammad rahmatuna, Nabi Muhammad itulah rahmat kita. Nah minta artinya sama ini ketika kita diberi nikmat oleh Allah subhanahu wa ta'ala, yakini dan sadar-sadar ini kadada umpat andil kerja keras dan usahaku, semata-mata rahmat dari Allah, semata-mata karunia dari Allah. Kalau pang gara-gara seorang harat beramalan wakiah lalu sugih kada, kalau pang gara-gara seorang ketujuh olahraga lalu sehat kada, kalau pang seorang ini jadi pina diketujui orang gara-gara muha bungas kada. Semua nang kita dapatkan ini nang lain kada umpat andil, yang ada hanya rahmat Allah. Itu aja rahmat Tuhan nang jadi kita di pina nyaman ya kalau nang jadi kita nih dapat nikmat itu rahmat ngarannya. Alhamdulillah Jepang aku jar. Kadepang sombong ujar. Alhamdulillah dipakainya gesan menyembunyikan kesombongan padahal isinya sombong. Nah minta alhamdulillah Jepang aku nih jar imbah maamalakan ini jar pina datangan duit kam jar. Nah itu bahaya, artian bahaya di sini bila kada ingat lawan rahmat Tuhan, merasa inyak nang kau beramal ya kalau merasa model merasa inya nih orang soleh parasa inya. Nah minta jadi sombongnya itu nang lopot. Sombong kenapa? Karena kada sadar dan kada ingat, kada mengakui ini rahmat Allah. Jika orang mengaji jalur salawat tuh ini adalah berkat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jika kada Nabi biar tumbang tumbalik begawi ya kah kada mau juga dapat ya kalah. Artinya diberi Tuhan ini semata-mata Tuhan karena memandang Nabi Muhammad. Jika orang bisi guru tuh pasti inya menyandarkan semua nikmat yang diawakinya berakat guru janya. Berakat guru makan kawa menyuap tangan nih nak kemuntong berakat guru janya ya kalah. Berakat guru beradaan inya. Kenapa? Karena inya menganggap bahwa dirinya kada umpat andil dalam menjadikan sesuatu. Lalu nang apa nang menjadikan sesuatu, Tuhan memberi rahmat. Tuhan beri rahmat. Jadi film itu kada kalain saat datang duit, film ini kada kalain rahmat Tuhan. Bukan karena aku beramalan harat kada ya kalau ini pengakuan diri lah, pengakuan diri bukan gesan menembak ke orang. Menembak ke orang tuh ngarannya di Rabbi Firli sudah takipai berarti tadi ini kada nembak orang kada gesan ke kita. Kita mengaku bahwasanya nang datang ini semata-mata Tuhan nang memberi rahmat. Jika Tuhan kada memberi rahmat kada dapat juga. Nah ya kalau jadi warhamni ya Allah sadarakan ulun bahwa semua yang ulun dapatkan ini itu atas dasar pian nang memberi rahmat. Dua sudah ya kalau jadi kalau merasa orang nang memberi rahmatnya kada mau juga maagak-akan kehebatan diri kada mau karena rahmat Tuhan nya. Sampai diisi karamat pun inya tetap warhamni, sampai diisi pangkat tinggi pun tetap inya warhamni, semua karena rahmat nya.
rahmat Allah. Kadada nang lain, nah bahasanya kayak itu. Kemudian wajuburni nomor 3. Wajuburni ya Allah tutupiakan kesedihan ulun. Nah minto nang nyaman debitannya. Wajuburni ay wa agnini birraddi awit ta'wid. Jebrun itu artinya menambal. Menambal itu menutup. Jaka ibarat orang sedih itu sidin mahibur. Nah minto jabrun ngarannya, jabrul khatir. Jadi saat ada kesedihan dalam kehidupan kita, kita minta lawan Tuhan, wajiburni ya Allah tapaliakan kesedihan ulun ini, ganti lawan sesuatu yang mahimungkan ulun. Nah itu arti wajiburni diantaranya tah. Kehilangan berarti kita minta tuh ima-ima dibulikakan nang hilang tadi, ima-ima digantiakan dengan sesuatu yang mirip atau yang sejenisnya. Nah semisalnya ya kalau lah baik itu nang dibulikakan atau ngintu juga tebulik nang kayak itu atau tebulik nang mirip kayak itu. Nah ya kan Tuhan menghibur. Di mana doanya wajibur nih. Apa orang di kampung rajin tuh menyambat bila nang ading tah bedahulu kawin pada nang kakak apa ngarannya apa ya memberi model 100.000 kah mampu lagi nang kakak menambali anu modelnya kan terdulu ading nih model ada kekecewaan sedikit ya kalau jadi ditambal kan hati kakak nang sedih tadi itu dengan duit 100.000 misalnya itu apa ngarannya pelangkahan lah pelangkahan lah nah pelangkahan. Jadi pelangkahan ya kalau pelangkahan itu jabrul khatir ngarannya menambal kesedihan nang hadir ya kalau ditambali kesedihan itu. Ada nang rajin pelangkahan baju seestel mulai bawah berarti sampai ke kepala tuh seestel artinya sandal ya kalau selawar sampai ke cawat tak baju ya kah ya kabeginian kerudung sampai ke atas tak. Jadi seestel ya kah ada nang memberi madu modelnya tah ada nang pokoknya pelangkahan tadi gesan manapali kesedihan nang kakak tadudi tadi nah ngaran takdir mana tahu ya kalau nah minta tuh model contoh tah contoh jadi Tuhan itu anu ketika kita minta wajiburni seakan-akan kita tuh merasa nang menghibur kita nih Tuhan ya. Sebagaimana baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam meninggal paman, meninggal bini, ya kah? Apa hiburan Tuhan? Dikiau Tuhan Isra wal Mi'raj. Dipanggil ya kalau dan hadiah nang didapat sembahyang 5 waktu. Ya kalau Tuhan ini model harat benar model mengganti kesedihan tuh nah bisa. Asal dipintai ya kalau nangkat dipintai jadi baris ini apalagi dipintai ya kalau wajibur nih ngarannya nah gantiakan Tuhannya kesedihan ulun maka Tuhannya bila baga ganti ima-ima gantian nang kayak itu juga atau taharat pada itu manansakh min ayatin na'ti bi khairin minha aw misliha diberi Tuhan nang kayak itu juga atau nang lebih baik daripada itu ya kah berdatang di ulu kada diterima orang ya kala kailir tolak orang juga kampung sebelah nah ya kala hadangi Tuhan tuh di mana menghibur kena tak menghibur kena di mana pokoknya bila jodoh kada kalahin ya kala bila lain jodoh cari nang lain ya kalau lah sekolah memondok di kampung ayang ada lawas memondok datang surat mencium lawan surat bolak balik mencium ya kah surat ayang sekali membuka lawan surat maaf kak lah kayaknya ulun kada kawa lagi mahadangi pian abah menggasak mama menggasak dan orang sudah mulai berdatangan berpuluh-puluh sudah ulun mulai mencoba menolak tapi dasar kada kawa dikerasi lagi kai minta rela ulun minggu ini kawin membuka surat nih himung
Ya kalau dapat surat himong embah membuka berubuyan bunyi mata kasihan. Ya Allah ya Rasulullah. Kenapa awal aja kawan? Nya dalam hati aja membaca. Nangis minta membaca surat. Kenapa aja kawan dihiga? Anu aja jurung aja kehiga. Empat juga kawan menangis. Iya kasihan. Ada tuh hiburan Tuhan kena. Hadangi aja bujuran tak. Apakah tenang disiapakan Tuhan tak wajibur nih ya kah kehilangan ya kalau apalagi orang kematian tuh ya kalau lah orang kematian ada tuh nang digantiakan Tuhan kena ada tuh nang jadi hiburan dari Tuhan asal kita jangan gerunem aja lawan Tuhan sarik ngarannya kalau wajibur nih tadi wajibur nih ya Allah tapaliakan kesedihan ulun. Nah, tapaliakan kesedihan ulun. Nya bisa jual lah gantiannya itu misal nih meninggal anak ya Allah. Tuhan kada mengganti anak tadi misalnya dan Tuhan kada menambah juga anak kalau pang anak tadi itu misalnya ada pulang nang lahir kada bisa juga Tuhan tuh mengganti imbah meninggal anak karo cangkal ke majelis ilmu. Nah ya kalau imbah bangkrut timbul ketujuh ke masjid bapak contan celengan kada kayak itu kada maksudnya ke masjid ini model lawan Tuhan tupang lagi deh nah berakat bangkrut garannya Allah jadi Tuhannya mengganti dasar anu gaya sidin mengganti itu gaya sidin bukan gaya kita Masya Allah lah doa tak wajibur warfa'ni nomor 4 pulang. Ya Allah angkat takan derajat ulun. Angkat takan derajat ulun. Derajat itu di dunia ya kah husnul dzikri ngarannya. Derajat di akhirat dukhulul jannah bi ghairi hisab. Jadi nangaran derajat di sisi Allah orang itu hidup ya kah diberi Tuhan pangkat bagus sebutan di masa hidup sidin artinya nama sidin itu bagus dikenal dan dikenal bagus ngaran husnul dzikri ngarannya ya kah nah di akhirat kena derajat yang dimaksud itu adalah masuk surga bi ghairi hisab nah dalam warpa nih itu terbuat minta hidup kita tadi bagus sebutan kita imbah mati kena ya kalau diberi Tuhan masuk surga kada behi hisapan nah kada behi hisapan tuh imbah masuk ke kubur kada karasaan tang di surga nah ya kalau kada behi hisapan ngarannya apalagi kada ada juga nang dihisap-hisap rokok kada ada juga nang dihisap nih insyaallah warpa nita husnul dzikri contoh datuk kalampayan sampai hari ini sidin 200 surabaya sudah haul ngaran sidin masih disebut manakib sidin masih dibaca yang parak-parak nih guru sekumpul ya kalau kayak apa ngaran sidin disebut kayak apa ngaran sidin bagusnya luar biasa Syekh Abdul Qadir Jilani Syekh Saman Al-Madani ya kah dan yang lain sebagainya betapa mereka itu punya nama yang luar biasa dikenal dan dikenang orang bagus husnul dzikri begitulah diantaranya tanda orang tuh pangkat tinggi di sisi Allah subhanahu wa ta'ala di mana doanya warfa'ni nah kemudian derajat itu diangkat derajatnya diangkat ya kalau apa sebabnya nah itu jelas bil ilmi wal amal nang maksud derajat tadi diangkat diantaranya ya kah sebabnya karena menuntut ilmu dapat ilmu diamalkan diajarkan pula jadi nangaran mulia derajat tinggi di sisi Allah itu kada keluar daripada ilmu dan amal mudahan beilmu mudahan beamal harapan 2 derajat kita dapat apa itu bagus disebut orang semasa hidup ya kah dan meninggal kena masuk surga bi ghairi hisab jadi ilmu lawan amal itu syarat mutlak sudah itu kada diapa-apai kita lihat
ya kala datuk kalampayan kayak apa ilmu sidin, kayak apa anu sidin maajar, kayak apa amal sidin. Kita lihat guru sekumpul kayak apa ilmu sidin, maamalkan sidin, ya kala kemudian maajar sidin, luar biasa. Dasar diangkat juga derajat sidin. Ya paling kada saat kita menghendaki derajat itu di sisi Allah, parak lawan Tuhan, ilmu lawan amal jangan dilepas. Nah, ya kah? Ilmu lawan amal jangan dilepas. Lawan jomun kada be ilmu ini berisupan juga ya kalau datang di mana diangkat derajat orangnya jaka kada be ilmu. Jangankan di padang orang-orang nang ahlullah, di ahli dunia aja berisupan nih orang kada be ilmu nih. Nambal ban bemamai lawan tukang tambalnya kada be ilmu. Ya kalau tukang tambal menyucuk lawan ban karena memang prosedurnya nambal ban harus dicucuk, inya bemamai. Pianak menambah lubang kabungol aja. Dikiranya tukang tambal ban anak maluasi lubang, orang anak manciri lubang. Inya bungol ditambayakannya kebungulannya, nah kadang berisupan lah ya kala mudahan beilmu ya kala. Tulah ke Makkah nganga kada beilmu kayak apa orang melihat Ka'bah ya kala Allah mazid hada tasyrifan wa takriman wa ta'ziman dan seterusnya, adanya melihat Ka'bah umah cucuk kaijar Makkah nih pinatarang akinya genal bener di tengah nih jadi ya Rasulullah padakannya Ka'bah tuh aki nya bungol ya Allah. Jadi warfa'ni itu beilmu beamal, ada mau pang kada beilmu kada beamal. Jadi orang hendak mengamalkan warfa'ni nuntut ilmu dan beramal, jangan kada beilmu, jangan kada beramal, jangan bungol, jangan koler, nah minta aja sudah. Nah warfa'ni ya kala. Kemudian warzukni, nah warzukni nomor 5 nek. Warzukni itu ya Allah beri ulun rajaki. Rajaki di sini ada dua, rajaki zahir, rajaki batin. Rajaki zahir itu adalah harta dan kesehatan, itu zahir ngarannya. Adapun rajaki hati, rajaki batin itu adalah ilmu dan ma'rifat, paham. Nah, hidup tuh paham. Itu rajaki kita. Bahkan dalam kitab ya kah warzukni di sini artinya min khazaini fadlika, beri ulun rajaki daripada gudang karunia pian, makasam tahu li auliyaika, nang pian unjuki juga gudang padlah itu, gudang anugerah itu kepada wali pian. Pian menjulungi wali kayak itu, julungi juga kami kayak itu. Warzukni ngarannya ya kah. Rajaki zahir dibari, rajaki batin dibari. Dalam Busral Karim bertambah rajaki nang min ghairi ta'abin, rajaki nang kadang ngalih cacariannya. Nah itu nang kita kehendaki ya Allah. Arti kadang ngalih cacariannya di sini kadang mahaur gawian ibadat kita. Nah ada juga gawian tuh mahaur ya kalau ini minta gawian nang kada mahaur, nang kada mengalihi. Nang kita pintar rezekinya, nang jelas halal dulu ya, kalau nang jelas halal. Rezeki zahir ya tadi sehat, mbah punya berduit tapi kada sehat, kada kau memakai jualan duit tadi ya kalau sehat. Diantaranya harta itu kan termasuk rezeki zahir, mudahan sugih dunia akhirat. Bah kada gampangan ya kalau berapa banyak orang nang gara-gara kada beisi duit tak ubah akidah, tak ubah pilihan, tak ubah ya kalau prinsip hidup tak ubah gara-gara duit tak. Duit nih itu bang kehebatan diantaranya tadi, kehebatan duit ya kalau kullu syai'in muta'alliqun bil fulus. Nah, al fulus kullu syai'in tambus. Nah ya kalau harat duit nih bian harat.
Cuman kita minta duit tadi nang duit bermanfaat ya kalau ada berduit ngalih juga ya kalau lah. Nang kuitan nak jadi pembakal anak 12 hari pemilihan cucuk berataan ya kalau cuman ada anak nih nang kada mencucuk lawan kuitan anak nih ada nang kada mencucuk lawan kuitan kumpulkan aja berataan siapa nang kada mencucuk abah angkat tangan aja kalau ulun bahayanya berdua kada cocok berdua angkat tangan kenapa ya kamu kada cocok abah kada ada duitnya aja bahaya arah kuitan ya kalau gara-gara kada berduit kada cocok la ilaha illallah berarti harap duitnya kalau apalagi orang kuitan yang dicocok ya Allah ya Rasulullah ngeri menyembahyangkan mayit jadi imam sekalinya mayit ini bangun mata bebincalak tangan bergerak awak angkat ya kalau cangangi ke belakang habis dah nang di belakang ini bukahan murid aturannya guru anu dijaga ini guru tinggalkannya maka sembayang sudah nih ya kalau anu cangang ke belakang habis dah di belakang orangnya jadi jar mayit kenapa pian kada buka jar jenazah nih orang mati nih kada apa anak buka jen amplop belum mulai berarti harap duitnya kalau ngeri kada berduit pada hantu kada berduit tuh ngeri daripada hantu la ilaha illallah artinya mudahan sugih dunia akhirat berataan Allahu akbar rumah kosong aja guru ngeri ya kalau ngeri lagi dompet kosong nah makanya warzuk nih cuman rezeki nang nomor 2 ini nang harat rezeki batin apa itu ilmu dan ma'rifat seandainya rezeki zahir kada diberi karena memang posisi kita sudah tuha kada ada lagi dapat sehat dan memang kita misalnya kada kawajua lagi apa mengikuti harta memang takdir kada sampai ya kah maka ada jalan nomor 2 rezeki batin yaitu paham dan mengerti bahwasanya Tuhan menjulungi ini karena pasti ada kebaikannya ilmu dan ma'rifat menjawab walau orang itu kada beisi sehat walau kada beisi harta tatap inya lawan Tuhan tuh bersyukur tatap lawan Tuhan kada menggerunum karena rezeki nang batin ini dimilikinya sudah. Nah kalau kawan nih kalau kawan memilih ya kalau nang zahir nih dapat juga. Nah cuman karena Tuhan mungkin belum memberi atau memang kada ada takdir memberi di situ ya kalau lah maka nang nomor 2 ini tetap aktif walau kada berduit tetap kau besisiut nah mintu aja walaupun garing tetap kau takurihing nah jadi kada ada istilah orang ini kada dapat rezeki nya hari-hari dapat rezeki terus sehat rezeki harta rezeki sehat harta kada dapat rezeki batin ini dapat Tuhan jarnya sayang lawan aku Tuhan sayang lawan aku nah raja kita warzuk nih ya kalau lah lawan nang dicari-cari juga nang kita parlo ya kalau lah anu orang bahari kayak ini bilanya apa ya hendak betutukar tuh modelnya kada langsung takoni aja orang bahari lah ada kehendak hendak nukar barang kada langsung nukar sehari 2 hari 3 hari ganakan dulu nah begana nih mah apa berpikir memikirkan barang nih parlo kada langsung sing tukar tuh kada artinya tapakur dulu beranai dulu itihi dulu ini nafsu kan nang mausul hati kan nang baka hendak bila hati pakai ilmu bila nafsu dengan kebodohan kejahilan jadi hadangi dulu nah anak nukar mobil ya kalau hadangi dulu artinya tapakai kah kada kah ya kalau parlo kah kada kah oh parlo hanya tukar nah kemudian anak menukar nih mayo kada pulang duitnya nah minta pulang jadi beranai itu bukan berarti apa ngarannya ranai bujur berpikir nah itu orang warzuk nih tak hatinya bersih otaknya bersih nah kemudian nomor 6 kita lagi lah wahdini ay wafiqni wahdini itu ya Allah beri hidayah ulun
Tuhan maampuni, Tuhan beri rahmat, kesedihan ditambali Tuhan, derajat diangkat Tuhan, rezeki diberi Tuhan, wahdini sebuting Tuhan naik, beri ulun petunjuk supaya ulun jangan berjauh pada pian. Wahdini. Nah, nang kita pinta tuh saben hari ihdinas siratal mustaqim. Hari-hari kita meminta tuh, ya Allah. Arti wahdini itu wafiqni, ya Allah beri taufik ulun, artinya ketujuh beramal, ketujuh bersyukur. Mengamalkan sesuatu yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian nomor 7 wa afini. Afini itu artinya minal balaya fit dunya wal akhirah. Ya Allah apiatakan ulun daripada bala dunia dan bala akhirat, musibah dunia dan musibah akhirat. Artinya minta selamatkan lawan Tuhan. Jangan tercabut iman hanya gara-gara musibah. Nah, minta musibah terbesar dalam diri seorang hamba adalah tercabut iman. Nah, naudzubillahi min dzalik, mudahan husnul khatimah kita. Jadi jangan mau ubah bala kayak apakah datang menyeraput, jangan mau ubah keimanan kita lawan Tuhan, jangan mau ubah kecintaan kita lawan Tuhan, malah bertambah. Kenapa jadi bertambah? Berarti orang ini diketujui Tuhan. Kenapa diketujui Tuhan? Tuhan julungi bala musibah supaya hidup di dunia ini jangan tak cintai nyaman di dunia. Nang dicintainya nyaman parak lawan Tuhan. Nah itu. Jadi dijulungi musibah tuh. Lalu doanya wa'a fini, ya kah? Yang terakhir doanya wa'fu anni. Ya Allah, maapakan kesalahan ulun. Mun sudah Tuhan memaapakan selamat dan sudah. Mun Tuhan tuh memaapakan, kan ada kisah lagi. Jaka ibarat rekaman tuh dihapus dah, rekaman pel video anu nang kita berbuat jahat tuh dihapus Tuhan, wa'fu anni ngarannya. Nah cuman amalan wa'fu anni kita hendak minta maapakan Tuhan, belajarlah kita memaapakan orang. Jangan berisi hati panjang lakan. Nah panyangkalan ya panyangkalan bener. Kenapa panyangkalan? Rasa kada terima minta. Nah itu kada pemaaf ngarannya. Orang kada pemaaf, orang itu khawatirnya Tuhan pun kada mau memaaf akan. Berarti amalan supaya Tuhan mau memaapakan, belajar memaapakan orang. Kayak apa jaganalnya salah orang, belajar memaapakan. Belajar memaapakan. Apalagi orang tuh kada salah lawan kita jom apa kita muar ya Allah. Nang lojo tuh orang salah kada lawan seorang, orang berisi dosa kada lawan seorang, timbul muar tuh lain orang nang salah, hati kita nang kurang obat. Nah kurang obat. Atau salah obat bisa juga tahan tok kacobong lah ada. Model orang kada napa-napa muar ya Allah. Jaka orang tuh menyakiti kita ya wajar-wajar lah, bisa masih dianggap wajar walaupun tetap kada bagus ya. Kalau ada sangkal orang ini salah kada lawan seorang gara-gara orang nungkar amas seorang sangkal kan loco ya. Kalau gara-gara orang nungkar mobil seorang nang sangkal nang muar itu kan aneh ya. Kalau anehon ala anehed aneh ngarannya itu. Nah kita kada hendak diisi hati kayak itu. Wa'fu anni, ya Allah maafi ulun. Dalil dan ciri Allah memaapakan kita berisi hati pemaafan lawan orang. Bahkan kalau bisa kita nang berdahulu minta maaf lawan orang. Kita nang berdahulu minta maaf lawan orang. Walaupun orang itu paling jahat di alam semesta, tetap kita nang salah minta aja sudah. Tuan Guru Husain Qadri Allah yarham, sidin bilanya melewati orang bedom kah, bapakah dihiga tuh di posta, pasti sidin ucapi assalamu alaikum. Kadang bapak nyawa hidup, anak bedom aja kabungul, tuh nama sigit kosong, kada kayak itu sidin, dasar bangsat nih. Kada sidin kada kayak itu. Mbah apa ucapan assalamualaikum, di sini mau gerebakan akan bukahan. Waalaikumsalam jaruan akan tapi sambil bukahan. Kada berapa lawas ya kalau kada berapa ahad asanayan. Anu ampihan nya kenapa assalamualaikum tuh doa mudahan buhan nikam selamat ya sidin ya kalau kan bujur juga kita nama nyari-nyari kada. Allahu Akbar, mudahan bisi hati sama itu. Nah 8 buting lah Rabbi ghfirli warhamni
wajuburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Itu doa yang kita amalkan ketika kita duduk antara dua sujud. Mudahan kita kawa maamalkan. Nah, ya kah? Bagaimana gin bacanya ya kala jangan nang rigas-rigas sampai firman ani. Abi firman ani. Anu kecacapatan ya kalau lah santai aja santai sambil merenungi nya kan aqwalus shalah itu melatih jiwa gerakan sembahyang itu melatih raga badan kita, adapun bacaan tuh melatih jiwa kita tapakur atas bacaan yang kita baca tadi. Jadi lawan Tuhan tuh udah rame jadinya. Nah ampuni ulun Tuhanai, warhamni sayangi ulun Tuhanai, beri rezeki kalau tambahkan kesedihan, artinya rame lawan Tuhan. Nah kena sambungannya kemudian maka engkau sujud pula seperti sujud yang pertama itu wallahu a'lam bissawab. Nah itu sambungannya kena lah sujud kedua ya, kalau mudahan sehat panjang umur, mudah-mudahan kita diistiqomahkan untuk ilmu, istiqomah beramal, dan mudah-mudahan kita diberi Tuhan iman dan ma'rifat yang sempurna, meninggal nantinya dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin.